Jóri og góðir gestir. Ég ætla að fara hérna í nokkrum orðum yfir þætti sem snertir þá upplýsingar og rekstri meðal bænda og hvernig við erum að vinna í þeim málum hjá ráðgjafarmiðstöðinni. Og þetta er eiginlega tveir þættir. Það er annars vegar sem tengist á beinni ráðgjöf til einstakra bænda og síðan hvernig við nýtum í raun og veru þá ráðgjöf í stærri skala að búa til verkefni og hópa eftir búgreinum og nýta gögnin þá til samanburðar á þann veg að bera einstök bú saman við einhvert meðaltal eða ákveðin hóp bænda. En áreinni fer í hérna sýnishorn af eða láta ykkur sjá sýnishorn af því hvernig við vinnum að þá er rétt að fara aðeins í forsögun að því að rekstra ráðgjöfin í landbúnaði er á þeim stað sem hún er í dag. Í fyrsta lagi held ég að megi segja að svo vinna sem fór af stað rétt fyrir síðustu aldamót og fyrstum árum eftir aldamótin varðandi sérhæfða rekstrarráðgjöf í landbúna og vegum þá búnaðar sambandana á þeim tíma og samstarfi við þá bændasamtökin. Hún hafði verulega áhrif á það að það var síðan mun auðveldara en ella að takast á við kannski breytta mynd í þessari ráðgjöf eftir að RML var sett á stofn. Það voru sérstaklega kúabændur sem tóku þátt í þessari búrekstralegu ráðgjöf á sínum tíma og þá var hægt að fá, það var mjög tiltölulega auðvelt að fá þá til samstarfs en það byggði alltaf og byggir alltaf á þá persónulegum nótum að hafa þekking á því svæði og þeim aðstæðum sem hver og einn býr við og fullum trúnaði upplýsingar. Og þarna fór af stað svona ákveðin, svona það sem kallað er á enskunni benchmarking í þessari ráðgjöf. Og samhliða þessum greiningum á rekstri einstaka búa, þá var farið og hafði verið áður unnar rekstra og fjárfestingar áallanir fyrir einstaka bændur með tillegi til stöðunar á viðkomandi búi og eða framkvæmda hugmynda sem menn höfðu. Hvort það væri mögulegt að leita eftir fjármagni í viðkomandi framkvæmd. Síðan gerist þarna bankahrunið 2008 og þá kom náttúrulega í ljós í landbúnaðum eins og í öðrum atvinnugreinum að það fór flest upp í loft sem gat farið upp í loft, sérstaklega hjá búum sem voru nýlega búin að fjárfesta og eða voru í viðkvæmri stöðu fyrir og það fóru ákaflega mikill tími hjá aðelum sem sinntu rekstraráðgjöf í landbúna á þeim tíma að vinna í einstökum málum vegna þess einstak atburðar sem hafði í raun og veru langtíma afleiðingar fyrir einstök bú. Sem betur fyrir tókst að leysa flest málana en ekki allra og reyndi á alla sem að komu. En þá kom kannski aðeins betra og nýrra sjónarhorn að málum og það var þá lánastofnanir sjálfar sem spurðu ákveðinar spurninga um hvernig einstak viðmið voru fundin í þessum áætlunum, hvaða staðreyndir eða tölur lægju í raun og veru á bak við einstök matsatriði sem stundum var verið að nota. Smá saman var til svona sterkur hópur og sérstakur hópur inn á vegum bændasamtakana og búnaðarsambandana á þeim tíma rekstra málefni. Og sá hópur í raun og veru er að stofna til enn að störfum þó í breyttri mynd
Og síðan RML stofnað þarna 1. janúar 2013 og eitt þeirra sviða sem var sett á stofn var það sem kallað var rekstrar- og nýsköpunarsvið og þar með var komin hópur starfsmanna sem vann saman að tilteknum málum og gat gert það þó að þau eða við vorum staðsett á mismunandi stöðum á landinu en við vorum komum þá þegar fljótlega með stöðluð vinnubrögð að það var, skipti ekki máli hvort það var haft samband við einhvern á eða Sigga á Hvammstanga eða mig á Selfossi eða Maríu á Húsavík. Við vorum alltaf að vinna á sömu nótum með samskonar upplegg í hverju tilviki fyrir sig. Og núna eru þetta 8-10 starfsmenn sem eru að störfum á þessu sviði innan fyrirtækisins. Og þá komum við að í raun og veru fyrir þættinum, það er sem sagt þessar rekstrar og fjárfestingar áætlanir fyrir einstaka bændur. Þetta getur verið einfalt stöðumat, mat á skuldaþóli, mögulega endurskipulagning á skuldum, framkvæmda áætlanir, sömuleiðis frá öðrum aðlum að, sem er að velta vengum yfir að kaupa jörð eða hlut í búrekstri og sömuleiðis ef við komandi bú eða bóndi eða bændur er að huglega að fara út í annar rekstur samhliða þeim sem fyrir er á jörðinni. Þannig að þessar áætlanir og þessar vangaveltur er eins mismunandi og búin eru mörg, eðlilega. Tólin og tækin sem við notum form sem var, eða Excel-form sem hefur þróast og elst eftir því sem árin hafa liðið og við byggjum á því að það sé hægt að setja inn rauntölur um viðkomandi rekstur eftir þetta er unnið fyrir starfandi bónda gagnvart síðustu tveimur árum um rekstur á viðkomandi búi. Hins vegar ef við erum að vinna fyrir aðila sem er utan landbúnaðarins sem vill koma inn í landbúnaðin með mögulega að kaupa jörð og hefur ákveðna jörð í huga og þá hefum við oft á tíðum upplýsingar hvernig búreksturinn er á jörðinni. Hins vegar nýtum við ekki þær upplýsingar per sé sem við höfum, heldur notum þá yfirleitt meðaltalstölur sem við erum þá þegar komin með rekstur á svona búi. Og þarna eru settir inn ákveðna forsendur, tekjuþættir og gjaldaliðir. Síðan er innbyggður lánareiknir í formatinu og setjum inn síðan ákveðin öryggismörk á reiknaðan eða á EBITDA. Við búum svo vel hjá þessu fyrirtæki og það held ég að sé einstakt í sjálfu sér hér á landi að við höfum upplýsingar frá afraðastöðum frá og í gegnum opinberar greiðslur ef þær er að ræða í þeim búgrein sem þess njóta og við höfum aðgengi að upplýsingum búfjárfjölda, greiðslumark og innlegg mjólkur eftir þær er að ræða og kjöti og svo höfum við þessi skýrsluhaldsforrit til nota líka til að undirbyggja í raun og veru sem raunhæfastar og sannastar upplýsingar á hverjum tíma. Og það er unnin síðan þá 5 ára áætlun ef það er framkvæmda hugur í viðkomandi bónda og sjá hvernig hvort að sú skuldsetning sem eða fjármögnun sem hann þarf, hvort að hún geti skilað honum niðurstöðum til framtíðar með tillit til rekstrar og breyting á mögulega aukning á tekjum og öðru slíku að þá er spáð og spekulerar hvernig er hægt að fjármagna hlutina og þá höfum við þessar forsendur svona á fyrir framan okkur og þetta er nú bara dæmi hvernig við setjum þetta upp varandi, þetta er nú bara einfalt stöðumat varandi ákveðna forsendur búfjárfjölda, greiðslumark þetta er kúabú
einlögð mjólk tvö síðustu ár og svo framvegis. Allt þetta eru rauntölur sem við styðjumst við og í framhaldinu koma inn þá tekjur og gjöld á viðkomandi búi þessi viðmiðunar ár sem við höfum og áætlum síðan út frá þeim gögnum varðandi næstu ár, sömuleiðis um áhvílandi skuldir og fyrirhugaða lántöku ef það er að ræða. Niðurstöðnar eru síðan summeraðar upp í skjalinu og sett inn öryggismörk 15-30% á EBITDA til að hafa þau svona rífleg með tillegi til íslensks sveiflu hagkerfis varðandi verðbólgu og vaxtakostnað. Þetta er einfalda myndin í þessu og þetta svona vinnum við þessar áætlanir fyrir einstaka bændur, hvort sem það er stöðumat, við komum til bóndi, vill fá eiginlega hvernig stend ég með tillegi til næstu ára út frá þeim forsendum sem hann hefur út frá tveimur síðustu árum, hver verður greiðslustaða mín eftir 2-3 ár, vill fá bara einfalt stöðumat. Og eða þá framkvæmd áætlanir eftir efnum og ástæðum. Síðan hefur það gerst eftir bankahrunið að þessar áætlanir eru oft á tíðum grunnur hjá lánastofnunum þegar bændur vilja fara út í framkvæmdir á sinni jörð að þá er viðkomandi spurður ertu búin að láta vinna áætlun varandi fjármögnun og fjárfestingu. Sem sagt að þarna er gögnin sem við erum að vinna fyrir einstaka bændur oft á tíðum. Þau eru notuð síðan sem svona tól við mat á því hvort að þetta dæmi sem viðkomandi rekstraðili vill fara út í svona stendst þá skoðun. Og þá er það enn og aftur mikilvægi þess að við séum að vinna þetta samræmdan hátt hverjum tíma og að það sé sama hvar þetta er unnið á landinu, við erum öll á sömu blaðsíðu. Það er grundvallaratriði í svona. Þá komum við hinum þætti erindisins og það eru þessar rekstrar upplýsingar sem við erum að afla og þá eftir hvaða búgrein bændurnir eru í. Og við köllum þetta bara rekstrar verkefni í búgreina og það eru þá þrír hópar sem hafa, við höfum svona lagt áherslu á, það er sauðfjárbúin, mjólkuframleiðslan, nautakjötið og garðyrkjubændurnir. Og það eru þá verkefni í hverri grein fyrir sig, það sem einstökum bændum er boðið upp á rekstrar greiningu með samanburði við fyrra ár á viðkomandi stöðu eða viðkomandi búi og eins í samanburði við aðra í sömu grein. Þetta hófst meðal sauðfjárbænda á sínum tíma, kjölfar afurða hrunsi í þeirri grein að þá var verið að spá og spekulera hvað var hægt að gera og eitt var að komi ljósa, það vantaði í raun og veru allt talna safn um stöðuna á undan og hvað áhrif þetta verðfall hefði síðan á greininni í heild. Þannig fór þetta af stað að þessu leitunum til og er enn að þáttakan er að aukast svona ár frá ári og mikilvægi þessara gagna aukast samhliða. En niðurstöður úr þessum greiningum fyrir einstakar búgreinar styrkja jafnframt grunn áætlunar gerðar fyrir hvern og einn bónda á hverjum tíma. En markmiðið og gildi, þetta er eins og ég sagði sko, markmiðið er að fá að hver bóndi fái greiningu á sínum rekstri ásamt því að þarna verður sjálfkrafa með þáttöku bændana sjálfra
til rekstragrunnur til afkomu vöktunar og eða hvaða nota sem er beðið. Þetta er líka lykill að aukinni fagmennsku að mínu mati. Bæði meðal bænda og okkar sem sinnum þjónustu við atvinnugreinina og skapar þá raunverulegan grunn til að bera sig saman í krónum og aurum ef því að skipta við aðra bændur í sömu grein. Og þarna eru þessi verkefni fjármögnum bæði með þáttöku gjöldum og við höfum sótt í þróunarsjóði búgreina og sér samninga. Þarna er yfirleitt yfir þróunina sem er í gangi núna, þáttakan í hlutfalli við veltu og fjölda er mest í mjólkuframleiðslunni og mér sýnist að vegna ársins 22 sem við erum að ljúka núna uppgjör á að þá verðum 40% framleiðslunnar sem við erum með í raun og veru rekstrar gögn fyrir hvern einasta lið í framleiðsluferlinu, þar að segja áburðanotkun, sáðvörur, kjarnfóður, flutningskostnað og svo framvegis. Þarna er, þarna er það komið og þetta er þáttaka sem þegar þetta fer að nálgast 20% af framleiðslu, þá er það eiginlega, mat mitt í það minnst að það að þá erum við komin með ákveðna viðmiðun afkomuna á viðkomandi ári. Sveiflurnar út frá því eru ekkert miklar í heildina, getur verið einstaka liðir sem taka breytingum, en við sjáum þetta að þarf svona 15-20% hlutfall til að þetta sé ef þetta er sambærileg framleiðsla til að sjá hvernig staðan er í greininni. Og þarna er þetta bara hvernig við setjum þetta fram til einstakra bænda sem er í þessum verkefnum og sömulegis byrtum við niðurstöður allra búana í skýrslum og getum líka verið með úrtak úr hópnum í það mesta í stóru greinunum. Dæmi hvernig við erum þetta saman. Hér er úrtak 133 kúabúa, hvernig tekju þróun á búanum þessara 133 er 2019-2022 og prósentbreyting á síðustu fjórum árum. Og slum hafa þessi huga þarna afröðartekju samtals, tölurnar 184 og 80 og 26% með tilliti til breytilegu kostnaður alls. Tekjurnar jukust 26% á fjórum árum, kostnaðurinn, breytilegu kostnaðurinn jukust 37. Þetta eru rauntölur. Þarna er þessi 133 bú eru 35% af framleiðslu magninu hvers árs. Þá segir þessi mynd, einfalda mynd, bara að afkoman versnar þarna á þessu árabili sem þessum prósentum nemur. Og stökki náttúrulega í aðföngunum er ábyrgðarkostnaðurinn 22. Það sem verður 23 er ekki ábyrgðurinn, það er fjármagnskostnaðurinn. Og það er, og þá skulum við hafa í huga að þar er ekki allir í sömu körfu, eða svo má segja, eins og allir ber á, eða nánast allir tilbúin ábyrgð, en í fjármagnskostnaði liðnum þá er það sem betur bara ákveðin hópur bænda. Svona getum við, og síðan er þetta dæmi hvernig við setjum fram til einstakra bænda. Þetta er eitt bú, getum við sagt. Þá far hann 30 ára meðaltal og við erum með litgreiningu á þessu. Græni liturinn
þá ertu vel yfir meðaltali hópsins og rauðu liturinn þá ertu þarft að gera þá ertu að skoða það sérstaklega og guli og brúni það þá mitt á milli. Þannig geta menn á auðveldan hátt séð á hvaða vegferð menn eru. Þannig 3 ára meðaltal. Og þetta, við skulum að taka þarna grænu súluna á þessu búi. Þetta bú með yfir meðaltali verulega í afurðastöðuverð mjólkur. Skýringin, efna innihald mjólkurinnar, er hærra en meðaltal. Hérna sjáum við sama bú og þarna er, sjáum við tölverðan grænan lit. Þetta góður rekstur og sjáum við, og ég get bara sagt það hér, sem sagt þetta kúabú sem að skila í afurðastöð 7000 lítrum á mjólk á ári, með yfir meðaltali í verð í afurðastöð. Það með 28 krónur í kjarnfóðurkostnað á lítra, meðan meðaltalið 33,8. Og meðal búið þarna að skila 6200 lítrum og breytilegu kostnaður þessa bús rúmlega 70 krónur meðan meðaltalið 93. Frábær rekstur, breytilegi hópsins við þær aðstæður sem við búum í dag mjög, mjög mikill. En þetta sýnir í raunveru þessu framvísum við hvert bú sem þáttakandi í þessu verkefni. Reyndar eru niðurstöður að koma fram eftir ári og fram undir áslok árið eftir. En fyrstu niðurstöður úr þessu verkefni voru komnar á netið í apríl lok 23 vegna rekstrar 22. Já, aðeins bara af því að tíminn nú búinn. Aðeins varandi gagnsemina og þá komum við að vera með tölur til skoðunar og mats fyrir hagsmuna aðila, búgreina sem slíka og forustumenn hverjar greinar. Þetta nýtist búgrein í held sem hagtölur greinina á hverjum tíma og á hvaða vegferð greinin er. Og þetta gagnasafn getur síðan við orðin alltaf uppspretta rannsóknar og þróunarverkefna einstaka þætti í íslenskri nautgaprækt, hvernig sem menn vilja útfara slíkt. En þá það bara að loka punkturinn hjá mér, sem sagt, að ná þessum árangri byggir á þeirri vinnu sem starfsmenn á þessu sviði vinna af hálfu fyrirtækisins og staðþekkingar hvers okkar á aðstæðum á hverju svæði. Því að það tvennt í þessu, þetta samræmi sem þarf að vera á milli og hitt að það algjörðu trúnaður á upplýsingum. Það hafa komið beiðni til RML aðgengi að þessum gögnum. Því hefur verið hafnað oftar en einu sinni einmitt vegna þess að þáttaka í svona verkefnum byggir á algjörum trúnaði milli viðkomandi starfsmanns og viðkomandi bónda. Hrágögn verða aldrei afhent þriðja aðila. Og þarna þarna eru mikilvæg gögn sem við gætum nýtt og vonandi getum bændum til framdráttar á næstum misserum og árum. Takk.